Ani Facebook live nai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang lamsogo. Tini no puila ani Facebook page twi ang live phaimani. Hani bagwi kwbang kuk borok ani followers aswk kwrwi khe ba ang aswk agi rogo omo o page no aswk thwngjakya. Miya se kisa activate khai ma hai. Phiya ba tini kaisa achomsa o live ma phaimani kaisa reason tongo. Abo hwnkhe mo hai bukhuk khoroksano, bukhuk khoroksa bo belai khe chubamung nangwi tongkha, bono chubanani bagwi nai tini no live phaimung. Sapung tini samung tangwi, samung tango means ani je official samung, tini Khumulwng tangno kotor thangkha, tei aro kwbangma ani samung humung je tongmani, abo samung khlaibai. Thaiching nogo phai tukui paidrop. Ani kaisa allergy tongo, mokolo twi nahakhe mokol kwchak kwchak wngo. Hani bagwi kwbang kuk borokno chaya rok uansugo, hani bagwi mas swkang no sai ma rwkha je ang twi tukui paidrop, twi tukuma loge loge hwnkhe ani mokol kisa kwchak wngwi allergy swrapsa tongo abo. Kok kwrwi ang jora kwbang tongglak live o. Tini o live ma phaimani hwnkhe bukhuk khoroksa bini kami hwnkha hwnkhe chini Khowai amchaini bukhuk Ilaru Debbarma. Bo sal kwdwkma romwi nai kaisa sak chayani bagwi bo tabuk thongarok kwlaijak, bini belai kheno kebengmung phaijak, bisma kaisa tonnani bini wngwi thangkha. Bini mung Ilaru Debbarma, kami hwnkha hwnkhe Wadalong Bari, post office hwnkhe Ramdoyal Bari, Kalyanpur PS hwnwi. Ang bini mung saphiro, Ilaru Debbarma, kami Wadalong Bari, post office Ramdoyal, Kalyanpur ni, Khowai amchaini. Chwng kwbangma no Facebook rogo, haiya khe ba YouTube rogo chwng nugo, kwbangma chubamung sanwi nai chini bubagrano, haiya khe ba chini tabuk Tipra Mothani adong rokno chubamung san horo. Ao borokno chubai mankha hwnkhe to belai no kaham kok. Phiya ba tabuk chini bubagra bo belai no bo tabuk samung pailaiya horlaiya wngwi tongmani jora, tei bini sak bo belai hamya. Tei chwng jotono chini ADC haphang hwnwi jotono chwng mansak chubaui tongo, chubai tongo, chubaui thangnai. Phiya ba jot bebak thaiono chwng bubagrano bo kisa lengla rwkhe belai chao. Bebak thani ono chwng bubagrano phaisingno chwng dagri rohor khe to wngya. Ang sana naima khe obo hai se, nwng ang bo chini dophano hamjago, hamjago. Haini bagwi nwng ang bo kisa chubanani bagwi nai swkangwi phaikha hwnkhe belai kheno hamnai tei chubaibo tongo, ang chubaiya hwnwi samani o kok ya. Kwbangma bororok baksa khe ba mungno hui tonwi nai chubao, baksa khe ba sak baithang thangwi chubaio, baksa khe ba direct bini keboni account o je hamya ba chubamung sannai bini account o thangwi nai direct account o dai rohorwi chubao, kebo khe ba nukjago, kebo nukjakya. Haphangni bisingtwi bo kwbangma borokno chubao. Bubagra to chubao no chubao. Ang sana naima khe chwng phaidi. Tini o bukhuk Elura Debbarma no chwng kisa bini chaya jorao bo thongaro kwlaijak, haini bagwi bini o chaya jorao phaidi chwng bono kisa khabai khubai jotono no ang koijao. Chwng bono kisa chuba laijao no bo, boni se swkango bo swrang chatio twi bo lukurokno sakha, koikha. Haiphano bo ano personally bo ang bai bo contact khlaikha. Tai bo personally sao je tak sujara mungsa chubamung manya kho, haini bagwi ang joto Tiprasa, joto lukurok kha kaham takhuk tei bukhuk sono koinani muchungo. Phaidi chwng bukhuk Elura Debbarma no chuba lainai. Bini link je chubamung bini details rok naikha kheno ano swngwi mano. Bini bank details mankhe ang Facebook o ri riphinai. Bini bank details tei bini nikuma rok ang ri rinai. Hwnkhe ang sak baithang bo bono bwswk chubai man nainai, tai chini ADC haphangni wngwi bo bono bwswk jora twi chubai mano, ang abono bo sak baithang no ang chaitoknai, tamni hinba hwnkhe tabuk bini je bo amchaini aroni sub zonal tong, ang abono jasai khlaimani bising twi khe aroni sub zonal ni chairman no bo ang koinai, bo sak baithang bo kisa chubathwng, bini haphang, chini haphang ni bising twi bwswk chubai man, chubai man, tai chini je kha kaham lukurok, ayang amchaini bororok, twmwngno o ani Facebook live no naiwi tongkhe, eba khe a amchaini lukurok norok saimai tongkhe eba tabukno khwnakha hwnkhe kisa phano thangwi chuba jabaidi. Thangwi chubai maya phano kisisa bini bank account ni bisingtwi phano bono rang rok kisa dawi chubadi. Tai borom gwnang chini EM Sports Minister borom gwnang Sohel Debbarma bono bo ang koinai. Tamni hinba ayang Khowai amchaini kwlaio bo. Tai chini EM Chittaranjan Debbarma bono bo ang koinai. Thangwi ang sak baithang thangwi borokno sanai je bono kisa chubamung rwnani bagwi chini o bukhukno bo belai kheno bini langma derawi bo kwlaijak tei bono chubanani bagwi. Hwnkhe haino hai joto takhuk bukhuk amani babani soman ani sakchala ani kiching mare sono ang koiwi sajao phai chwng chini o bukhukno kisa chuba laijawano. Bukhukni bumung ang haino hai saphiro, bukhukni mung hwnkhe Ilaru Debbarma, Wadolongbari, Kalyanpurni Khowai, bono chwng kisa chuba laina. Ani o live je naitongnai rok ang takhuk bukhukno koinai, please norok bono chubai mankhe belai kheno hamnai. Haino hai jotono khulumnai ani o live no ang oro mwthak.